Hai guys, kita buka yuk. Sekali lagi. Betul panjang. Wow, ini adalah semacam Play-Doh. Mari kita buka yang ininya dulu, cetakannya. Penasaran nih. Banyak nih pilihannya. Wah, apa ini? Gak tahu. Satu lagi nih. Buat sisil. Kita buka warna ungu. Susah banget jadi penting. Ini susah banget cara bukanya, harus sampai digunting kayak gini. Wow. Ini dia. Warna ungu sukaan aku. Wow. Mari kita cetak yuk, tapi ini kita set. Baru kita cetakin. Aku mau cetak yang untuk apa ya? Kelinci. Nah, ini belum selesai ya. Ini aku salah banget. Yang raja. Ini kita warnanya, aku mau pilih warna ungu dulu. Hey, no. Mari kita potong, mari. Udah selesai. Lihat tuh. Wow, lihat hasilnya aja. Kita buka warna lain yuk. Warna apa? Ini warna pink. Aku mau pink. Aku suka pink sama ungu. Kita gunting kayak gini. Window. Warna pink. Sampahnya mana? Kita cetakannya apa ya yang ini?
bagi dua dulu. Yang ini nih pelangi aja, suka pelangi, tapi warnanya kan jangan dicampur, nanti takut kecampur gitu. Oke, misalnya ini yang aja nih, jangan kita campur ya. Sekarang yang pink waktunya ditunggu sudah jadi. Gelap-gelap. Ini pelangi loh. Aku mau bikin warna ungunya stiker apa ya? Ini gak tahu ini Pikachu atau bukan ya. Oh, jadi kayak gini ya tuh buat ngemisahin dia gak ada yang keluar guys, gitu loh. Ya gak keluar guys, ini tuh dipasang kayak gini ya biar gak keluar guys. Beginiin. Hey, macam apa ya ini? Ya, bikin monster attack, nah, kita nih hasilnya, wah lucu banget. Coba yang pink ya. Oke, gelap, wangi. Thank you honey. No, like it honey. No, like it honey ya. Mau kakak mau? Nah, tahu deh depan. Enggak. Ini. Wow, hasilnya. Beda. Oke, ya ini. Yang ini kita bikin warna lain. Biru. Kakak, minta penghilang ini buka ya. Ini pembersih lipstick mana? Warna birunya cerah woy, cerah banget. Nanti kita unboxing baju. Kalian kok kayak deg-degan kali. Deg-degan atau enggak kalian? Kita cetak naon buku. Ini aja. Gelap. Walking. What do you feel? Walking.
pizza. Ini tuh pizza. Beko. Ya kan. Salah deh ini teh. Wow. Kecil. Lihatnya ke handphone ini deh. Lihatnya ke kamera handphone ini. Nempel. Oke deh, yang lurus nih. Nah ini mah buat muka ya. Tidak muka. Aku beda dong. Kakak ngasih ke bunda tuh itu. Nah harganya juga mantap. Sekecil gitu. Apa ya? Oke, sekarang yang ini mari kita beres. Tapi kasih ke tempat cetakan ya, takut kecampur. Olaga-olaga lap. Nah ini aku satu bunga meninggal aja. Masa? Pinggirannya udah kelihatan kurang bagus. Iya ya. 2 tahun ya. Kalau tugas di Indoma ya, nggak apa-apa pakai yang terang. Kecuali mungkin Asian Tour ya. Karena di Indoma masih banyak pada pakai yang terang. Kalau ayah sih, oke. Nggak hilang. Jangan digituin, Bun. Giniin dulu. Sabar. Apa-apa juga sabar. Jadi orang tua sabar ya, Kak. Yes, betul. Nah, udah. Dan ini cetak pink. Pinknya cetak ke sini. Ke yang mana ya? Aku bingung yang pink. Aku juga banget. Pepper ranch. Bang Dede makan pepper ranch ya, Bun? Nggak buka gelasnya. Belum. Pisau. Potong Yang itu mah khusus untuk lipstick kan. Jadi langsung bersih lah tuh. Bawahnya tuh masih ada. Nah, yang sedikit ya. Ini ke sini. Dua biji juga boleh nih semua. Atau sistem. Jatuh. Olaga-olaga. Ini toyang. Mari kita hanya kecampur apa ya? Oke, waktunya apa tadi ini? Oh, mana yang ungu? Ini yang pink. Satu. Harus benar-benar. Ini harus benar-benar masuk cetakan yang lain.
Ini habis nama shipping udahan. Window. Cetak. 2, 3. Pisaunya yang biru tuh, pisaunya lebih easy yang biru tuh. Kayak pip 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 pip. Mengapa tidak setelah itu kau minta. Tiba-tiba kau bilang tidak terjadi. Ternyata tiba-tiba itu tapi kau hanya jatuh. Lagu up. Jatuh mulu, woy. Wenggo. Tut. Window. Dengan kami. Ya. Dan kita sekarang masukin ya yang ininya. Aku habisnya capeknya mainnya dengan kayak mendingan gitu apa artinya? Mendingan sakit, udah selesai kuatnya. Olah galap. Kita bakal wow. Oh no. Banyak banget ini isinya, woy. Udah gelap. Tut. Sono. Oke, sudah. Kita buka puzzle. Yang paling besar. Dan mari kita udah buka puzzle nih. Wow, yang ketiga lebih imut. Sana ke bawah. Oke, ini puzzle apaan ya? Enggak, jatuh. Mari kita buka. Tahu ini. Tuntek. Oh my god, ini kayak tentang cerita. Suatu hari ada tempat bermain yang bagus. Ini baca apaan ya? Ini baca Cina atau apa ya? Gak ngerti aku. Belum ngerti nih. Sinako atau mama. Kita bawa dulu. Wah, puzzle-nya. Yes. Kami buka. Ibu. Tiap hari ku kerjakan, alhamdulillah kecil akasan. Lonceng berbunyi pasti halaman. Wow.
kita main. Ini aku sulit banget biasanya main ini. Aku gak bisa. Aku harus ngeliat bacaannya. Gak ngerti nih loh bacaannya apa boy. Kita yang di dalamnya aja boh. Oke. Aku ini susah banget ya. Ya udah kita buka yang lain dulu. Apa? Aku udah capek padahal loh. Udah capek banget. Terusin pagi. Dan. Hum halama, bom bom bom. Hehehe. Teman-teman, aku lagu apa tadi? Coba bim bam bum. Lagu stumble guys. Ding. Awas kamu gunting. Masak siapa? Pasti. Terus gunting deh. Shit. Gelas. Woi, gelas ini. Nah, buka gelasnya dulu. Ini kursiku. Nah, ini dia gelasnya. Wow. Lihat. Gelas apa ini? Lucu kan? Ini sih kayaknya gampang pecah deh, tapi dia tuh kayak aneh. Tapi dia tuh loh kayak gelas gitu loh. Oke, kita buka yang apa lagi ya? Nah, sini gelas. Karena aku suka warna ungu, jadi aku pilih yang ini. Mana lagi ya? Tunggu ya, aku lagi dulu. Astagfirullahaladzim. Dan aku punya perban. Ini aku punya perban ya, tapi udah aku pakai karena aku luka. Perasaan masih ada lagi dah. Wah, kenapa nih? Kok bisa nempel ya? Coba ah. Tuh gak ada. Bisa 4 ya, karena udah aku pakai 2. Satu di sini, satu di sini. Karena aku tuh luka, jadi harus pakai ini. Sekarang kita masukin lagi. Udah ya guys. Bye bye guys. Assalamualaikum. Bye bye. Bye bye. Nanti kita ketemu lagi ya. Bye bye. Like dan subscribe supaya sampai 10 juta subscriber.